Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ti paari binnamda zaasa Duuma ŋun nam du ka galisi, ni o ni lahi niŋ ti ka tɛri ka zaŋ ti nyɛviya paagi zuŋɔ dabisili, ka ti kana ti ʒini NTV duu ŋɔ puuni ni ti zaŋ bilichiisi saha n-zaŋ ti bilichinnima. Duuma la Naawuni lirimi bilichini kam zaasa daashili. Duuma la Naawuni yili yidaanpaɣa kam ŋun be daangi ni, Duuma la Naawuni gum o ka chɛ daangi ni buɣim daa gbaai ba. Yili yidani kam, Duuma la Naawuni gum o ka chɛ mɔni naaya. Dakoya bɛn ka paɣiba, Duuma la Naawuni tim ba paɣiba, ka chɛ dakoya maa bi yuuni bilichiisi saha pam, ka puhiri ti pam. To di zuɣu di tuya ni ti gba suhi Naawuni ti dakoya maa ka bɛ yi dako silim ni. N yuli m-booni Ahmed Baba Hamza Azindoo. M mabia, yɛlimi ŋun na be samban ni ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa di nyɛla dabisi gahindili n-tu ni sokam di anfaani shɛli din be program ŋɔ puuni. Zuɣu di tuya ni sokam miri o TV daadaka nti deegi anfaani shɛli din be ti zuŋɔ bilichiinsi saha. Ti zuŋɔ bilichiinsi saha bakɔi din gari la, bakɔi dibaayi, bakɔi dibaayi ata din gari la, ti zaŋ a mi kuli yɔbarigi yili ka a ti nya ni a ba kpɛm yooi ni a o ni daa kpuɣi o kparigu shɛm sankara yili nti pa dakula din pahiri ayi, ka ti lan labisi a yɔbarigi yili ka a ti nya ti yab yooi ni a o ni daa karim Alkur'aani ka kpe Savelugu nayili shɛm. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti yɛn zaŋ a garisi kuli la tolɔŋ wunyuɣiri yili nti nya ti yabi wunyuɣiri kpana zuu Abubakari Sulemana, Major Retired Abubakari Sulemana, o ni daa ʒini gbaŋ yuun pia ni ayopɔin ka ti yɛn mali kuli maa, to ti yɛn zaŋ chaŋ ka a ti nyɛla bɛ ni daa mali n yabi Tolin Naa Sule kuli shɛm. N yabi Tolin Naa Sule kuli ŋɔ maa mi, yɛligola daa niŋ di ni pam. To amaa, ti ni ni yɛli ni ti nyɛla kaya ni taada bɛn doli li viɛnyɛliŋga ka bi bɔri ni ti viiri ti kaya ni taada daashili la. Binyɛr shɛŋa daa niŋ nimaani n-di tu ni a nya li, amaa ka ti niŋ a zimsim domi ka ti kaya maa zaasa n-tu ni ti chɛ ka di be polo zuɣu. Bɛ daa to piliŋga. Piliŋga maa di nyɛla ashili n-zaŋ ti ti Dagbamba. Tɔhinim yɛtɔɣa m-bala, sapashinnim yɛtɔɣa m-bala, di zuɣu toli naa kuli bi yɛn mali, bɛ tɔrila piliŋga. Kuya pam beni bi yɛn mali li, bɛ tɔrila piliŋga, ka kuli kam ka bɛ tɔri piliŋga. Pirin lala ŋɔ maa zuɣu di bi tu ni ti chɛ ka bɛ nya binshɛɣu kam. Dini n-nyɛ pakoya komsibu ti ni bi chɛ ka bɛ nyari li, ka lee nyari bɛ baŋgu maŋa. Dini n-nyɛ naa yi ya kparigu kana nti yɛn kpe o napɔŋ paɣibu ti ni bi nyari li. Bɔzuɣu yɛl shɛŋa beni di tuya ni di nyɛ zimsim n-zaŋ ti ŋun ka ti kali maa puuni. Ka zuŋɔ bihi yi ti kpe bini ŋɔ maa puuni na nti bɔri ni yi kɔhiri ti kaya n-wuhiri sokam, dakula ata din gari la n-daa yɛli di yɛtɔɣa, bɛ daa ŋme buŋ, bɛ daa ŋme wahu, miɛŋ, ka bihi yihi li na TV ni, ka n lan ʒini kpɛŋŋɔ ka yɛli li. Man ŋuna a yɛn zaŋ kali maa chaŋ yiriŋ ni pun be di puuni ka a kpɛna la zuɣu, n yɛrimi yaa ni ti kali maa ka yi yiriŋ kali n-nyɛ li. Di zuɣu a yi kpe di puuni ka bi mi li, nyin bɔhim ninkura ka bɛ wuhira ka a be di puuni, ka pala ka Dagbaŋ kali kam n-chani n-yirina polo ni. Tɔ di zuɣu n yɛn zaŋ a kuli la toliŋ, ka ti ti nya Nyaanshɛɣinim daa tahi Simpa toliŋ nayili bɛn pili kuli maa, ka ti nya li jo. Naɣichimba daa tahi diɛma alaaba ka ti nya li jo. Nimaani ka a yɛn baŋ kaman o, amii Faanbɔi ni yɛri ni kaya ni taɣada zuɣulana nyɛ o maa, o yi kpe diɛma ni o ni tooi diɛm. Faanbɔi daa be nimaani o gba daa niŋ binshɛɣu. Di nyaaŋa ti ni zaŋ a yina ka a ti nya ti yabi toliŋgbaŋlana, o daa di fiila biɛla ti ni chɛ ka a nya o fiila maa ni daa chaŋ shɛm. Naawuni niŋ mi mini a ka tari, ka ti chɛ ka a nya yili maa bɛ ni daa gili li shɛm. Yɛtɔɣili kam bee ti ni niŋ ti ni bɔhi bɔhi shɛŋa bini ŋɔ puuni ti ni chɛ ka a nya li. Di zuɣu chɛ ka m min a labi Tolin wunyuɣiri yili nti nya ti yabi Tolin Naa Sule o ni daa kari gili yili maa shɛm. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mabia, saha shɛli puuni ti ʒiya ŋɔ, a teerimi ni ti bela wunyuɣiri yili sambanni, Tolin Nayili sambanni m-bala. Ka teera ti labisila hankali na ni daa yɛm Tolin gbaŋlana. O daa nyɛla ŋun kɔrisi so alizumba dalla di yɛli Tolin Naa Sulemaana o kuli ka bi yiɣisi. Zuŋɔ niŋla tuma na Naawuni dabisili Atalaata ka ti kana ni ti ti nya sambani maa binshɛɣu din be sambani maa ni ka so mi yɛn yɛla nachimba nyɛla nuzaa zuɣu ni zaɣ biɛɣu ka nyaɣisaɣi nim be nudirigu zuɣu ni simba. Di kpe shɛm m-bala. Di zuɣu ti kpe simba maa ni ti ka nyaɣi shɛɣu din be Tolin Nayili sambani ni ti chama. Chɛ ka n nya duri ŋɔ maa. M-bɔŋɔ. Ɛɛ, toliŋ na yili sambani, Abba yaba. Toliŋ na yili sambani, Abba. Abba ba dɔɣilana, di chama. Amini na yabi tolim gbaŋlana o bɔ sipa maa ka o wa zaaba kai sipa maa ka daa kuli sirigiri maa amini yabi tolim gbaŋlana n bɔŋɔ. Na yabi tolim gbaŋlana n bɔŋɔ abba na yabi na pa sipa maa wa ka chɛ paɣasara maa chama bi kaaya wuhi n nyɛli abba. Tɔla na ya sambani ko ŋɔ sabigi zaasa chibisi man pe ʒi saha. Zuɣudaa ŋun mali wunyuɣu yili n daa zaŋ zali zuɣu Yaakubu n-guhi bia zaŋ ti toli Naa Sulaiman bila. Jɛrigu je suli zaɣisi daa ka daa kpɛli nabi daalan ŋun bi mi Sulaiman bila zuɣu a balima ye wunyuɣuri zuɣu. Bala bala darisu ye bala ye darisu ŋun bi tahi naa kuli so daa buɣulan su ye yi di maŋ ma bɛ ma di ka yaa zabili su a yɛri to naa yiri kpɛma ŋun bi nyɛ binkum baŋ ni tom kpeen ʒɛrigu zaa yɛn dan buni n di ŋmaligu n so yɛn dan dooshie di piribiya di bobili din viɛla di naan yɛn so lɔɣu ŋuni n su Naawuni dɔɣitoli naa Sule wɔɣili goya ka yoli kom bɔrigi Suleman so Naawuni n dɔɣi yi yaba ka yi naa laa sani na waa nee na biya amaa dam doo damiya ŋmana paɣa bia n dam. Teera ni Toliŋ nayili dundɔŋ ni ka ti be ŋɔ, ka n teera ni na paɣaba duri ka a kuli yuuni maa, ka n lee teera binshɛɣu kamani a ni nyari dundo shɛŋa ŋɔ maa, daa nayili kam zaasa a daa yi kpe, a daa yi kpe nayili kam a ni kuli yɛn nyɛ nayili dundoli shɛm m-bɔŋɔ maa, ka n teera ni n yabi Toliŋ nayili dundɔŋ puuni. Ti daa kali maa ŋuna di na kuli be nimaani. Bɛ ni zaŋ shɛŋa maa ka bɛ boli kaliti ka bɛ zaŋdi li m-mali n-niŋdi dundoli din nyɛ shɛm m-bala. Daa maa lala n-daa nyɛ li. Lala n-nyɛ li ka n na ku teera naa mini yabi Toliŋgbaŋlani n yabi Toliŋgbaŋlani n kpe kɔshɛriba maa ni ti tam li ka yiri maa na. Ka ti kɔŋ kuli maro ka naa ti yooi soli ka ti maana kura ka ti ko niŋ suhupiɛlli so ti paɣiri Naawuni ka paɣiri gomnanti ka ti suhu Naawuni sani nyɛla Naawuni chɛli Nana Ado Dankwa Akufo-Addo. Because mam pun yɛli biɛɣu kam kuya ŋɔ din doli paai yuun pia ni ayoba gomnanti nim taali eh ban gari maa Akufo mini Dabiɛm ka daa zɔra a mi yɛn niŋ yɛli ka di din nyɛla gari ka di din nyɛla yɛmaŋ soli di zɔri so nɔŋli President Kufuor yi daa yaɣi zani ka nana o ni nana niŋ shɛm ŋɔ yuun pii ŋɔ ŋɔ Dagbaŋ ni bi maai so ti suhuri Naawuni ti Nana Akufo Addo o mini o gomnanti bɛ ni niŋ binshɛɣu ti Dagbaŋ ŋɔ ti ni ka sanyoo Naawuni ni yo o sani maa pun yɛli ti ni nanima ti shɛba ti bi niŋ politics amaa a nyɛ yɛlimaŋ a yɛrimi a nyɛ yɛlimaŋ a yɛrimi because di bi tu Dagbaŋ yuun pia ni ayobu ka kuya doya di mi paai ti bi yɛli ba mi Nana Otumfuo yiŋa ti yɛli a bɔri ni a mali Dagbaŋ malibu kuya ŋɔ a bɔri ni a mali Dagbaŋ mali kuya yɛn Nana Otumfuo a ka yiko a ka yaa a ka suhuya a kuriya naɣ gomnanti So yɛlim gomnanti nim yɛlimaŋli a nyɛ ŋun yɛli yɛlimaŋli ti Nana Akufo-Addo o bi yaɣa zaŋ sagbaŋ maa bihi ŋɔ man yɛrimi di saha bɔŋɔ di mi yaɣa zaŋ ni ti mali Dagbaŋ di tɛha ti nim ŋɔ zuɣu ka ti maani Dagbaŋ ŋɔ ti ban nyɛ ninkura ka ʒi naŋgbana ŋɔ zuɣu ti bɔri ni ti mali li bi zali kali so zuɣu ka yi di di anfaani so yi bi zo n yi Ti ni booni shɛli Azonto Azonto politics ŋɔ ka mali taba ka yu taba ka baŋ ni Dagbamba n-nyɛ ya kayanima n-nyɛ ya di na yɛn bahila yoli. So Naawuni sɔŋ ti nima Naawuni sɔŋ ya Naa Abukari Naawuni sɔŋ ya Naa Abukari ka ti o nasara ka che o zaŋ yɛm ni ninkuritali ni kali m-mali Dagbaŋ zali din ni tu ni di ʒe shɛli. Ka lee yɛl o mira ninvuɣ biɛri na beni bɛ na beni bɛ kul yɔhimi mi o bi baŋ ba bɛ yɔhimi birigu ka o mi birigu baligu maa di ku tooi niŋ o mi birigu baligu maa bi ku tooi niŋ a buri yili kani ka n da yi be da lusi ya ne ka bu dɔ ka ba le o di suhupiɛlli ka ti niŋdi zuŋɔ daba ŋɔ ni ʒiri ʒiri tiŋgbaŋ yuun pia ni ayopɔin kpɛri ayɔ di biɛla ayɔ ka so ti yooi ka n yɛn nyuhi m ba ŋɔ kom ka o dɔriti ka o so maha. Ka ti ŋmari o so maa ti ku niŋla Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah, ti paɣaya. Ka yɛtɔɣa n-nyɛ li, ti yɛli mi kaman o niŋ suhupiɛlli binshɛɣu din gbaai zaa ŋun ŋɔ maa. Sɔhila zaŋ kana ni zuŋɔ suhupiɛlli n-kuli nyɛ li. Diɛma kam din yɛn diɛm ŋɔ n-kpɛra di puuni ti chɛ ka bɛ wum nyaɣisim. To din beni ka o zaŋ ti m ma na zaasa maa. Ka bɔ ka m mi na ti lahi yɛn lihiri tab ka deeni tab ni ti niŋ. Naawuni chɛ ka ti doli ninkura maa chim katiŋa. Ka sa neei ti be suŋ ni alaafee ka ti karigili yili titali maa ka Naawuni ti ti nasara. Sɔri ti cham tooni ti nya binshɛŋa din beni. Ka n tɛra ni saha shɛli ti ʒiɛɣu n naa yaba kuɣu naa nyɛla ŋun yɛn ba wahu ti ʒi saha shɛli ŋɔ. Naa yabi kuɣu naa nyɛla ŋun ba wahu ti ʒi saha shɛli ŋɔ. Ka tɛra ni naa yabi toli naa Suleiman kuli, ka naa yabi kuɣu naa ka o kani maana. Saha shɛli ti ʒiya ŋɔ naa yabi kuɣu naa o nyɛla ŋun ba wahu. Lala nyɛli ka tira ni a mini naa yabi kuɣu naa n bɔŋɔ, naa yabi kuɣu naa n kani maa na. Na yabi kuɣuna Abdullahi n kari ŋɔ na, kuɣuna Abdullahi ŋuni kuli bɛ tooni ka bi toori lɛbi ka o gahari zuli maa. Ama na yabi tuɣuri nam bala, na yabi tuɣuri nam, na yabi kuɣuna, na yabi kuɣuna n kuli ʒiya ʒi wahu zuɣu maa ka gahari zuli, ka na yabi nam o na doli o nyaanga, ka na yabi tuɣuri nam dola. Aba aba na yaba, aba na yaba. Lala nyɛla ka tira ni na yabi tuɣuri nam n doli nyaanga kani ŋɔ na, na yabi tuɣuri nam n bala. Ka tira ni na bapiri o yɛn ba gbaŋlani n doli nyaanga, ka na bapiri tibuɣa na dola. Lala nyɛli tolin kubihi ka a kuli yooni ŋɔ maa, na yabi toli na Suleiman kubihi bani ka a yooni ka bi doli na yabinim nyaanga n chani maa. Na sambani maa ni n nyɛri salo maa binshɛɣu kam din chani din ʒi saha shɛli ŋɔ, faanboli mi kuli gbubi a yooni shɛli ŋɔ, lala n nyɛli. Na yabi kuɣu na kpɛri ni o ti nyɛ. piri nankpali ni n bɔŋɔ bɛ yom naa n kuli ʒiya diri liɣiri maa. Naa ba piri nankpali ni n bɔŋɔ bɛ yom naa n kuli ʒiya diri liɣiri maa. Amani naa ba piri nankpali ni n bɔŋɔ bɛ yom naa n kuli ʒiya diri liɣiri maa ka gahari zoli ka sapashin nim kpɛri gungoŋ lala n nyɛli. Naa yabi tolin gbaŋlana Major Retired Abubakar Sulemana Lundu ŋuni ʒiya maa lala n nyɛli ka n bɔri ni a baŋ ni ti yabi tolin gbaŋlan niŋla ti yabi tolin naa Sulemana o zuu n bala o gbaŋlan n bala alaʒi nyɛ gbaŋlan kpɛma ka ʒiya ʒiya maa lala n nyɛli. N yabi lingbaŋlani n ʒiya ŋɔ naa yabi lingbaŋlani n bala naa yabi lingbaŋlani n ʒiya maa. Nyankpalinam gungɔŋ ka a kuli yuli maa bɛ zaa nyɛla bin doli naa ba piri nyankpali lan na. Wari bɔɣalani n bɔŋɔ Naadache wari bɔɣalana Naadache wari bɔɣalani n kpɛri ŋɔ na Naadache wari bɔɣalani n bala. Amani Naadache wari bɔɣalani n bɔŋɔ. Sokam nira niŋla suhupiɛlli ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Yino ŋɔ ka bi mali kpɛri ŋɔ na ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Pakoya maa ka bi na ku mali kpɛri bi duri. Zuɣusali nabipuɣinsi ka a kuli yuli ŋɔ maa zuɣusali nabipuɣinsi m bala zuɣusali nabipuɣinsi m bala m biɛhisi ka wula ka a yɛli aya ajiya napaɣa wula ka a yɛli zuɣusali nabipuɣinsi m bala n Yabi zɔhi ai yabi zɔhi gbaŋlani n be loori shɛli a yooni ŋɔ puuni. Shɛli ŋɔ n bapiri saayiri doo ka a kuli yooni ti ʒi saha shɛli ŋɔ n bapiri pashana n be loori shɛli a yooni ŋɔ puuni. Bɛ zaa nyɛla bin kana ni bɛ ti nya ti yabi Toli Naa Sulemana o kuli ni yɛn mali shɛm zuŋɔ dabisili ŋɔ. M baba yi maraaba. Na ba piri kpala yi kpɛbu na. Gafara. Mba. Mba na de ma suhugu. Na de ma suhugu di pamra. Na yi ko shɛli ti ʒiya ŋɔ bi kpɛrila gungɔŋ ti ʒi saha shɛli ŋɔ a mini yɛli zoli nim n bala tɔliŋ na Sulemani o ku yili ka ti bɛ ŋɔ. A wumdi shɛli ŋɔ nyɛ bangu maŋa bangu maŋa ka a wumdi maa ti yabi yɛli zoli gbaŋlana ti yabi yɛli zoli gbaŋlana wanda kpe gungɔŋ ti yabi toli naa Sulemani kuli ka nyɛ nasara di bangu maŋ ka a kuli yooni ŋɔ ti yabi yɛli zoli gbaŋlana ŋuni kanna ni bangu maŋ maa. Nyankpalilana n-kpɛri maa na. Ka tɛhira ni Naa Bapiri Nyankpalilana m-bala, Naa Bapiri Nyankpalilana. Ŋuni n-ʒiri lala salo shɛli a kuli yuuni maa kpɛri maa na. Naa Bapiri Nyankpalilana n-kpɛri maa na. Naa Bapiri Nyankpalilana daa kpɛri doli Naa Suleiman kuli. Naa Yabi Nyankpalilana ŋun daa Amani Naa Bapiri Nyankpalilana. Amani Naa Bapiri Nyankpalilana m-bɔŋɔ. Naa Bapiri Nyankpalilana majority leader ŋuni zaŋ salo maa n-kpɛri maa na. Lala n-nyɛli. Amani Naa Bapiri Nyankpalilana. O yɛn kamina ni o ti zaŋ soli gbaŋlana ka bɛ gili yili maa ti ʒi saha shɛli ŋɔ. Naawuni malimi Dagbaŋ ka niŋ abarika niŋ Dagbaŋ ka chɛ ka ti wum nyaɣisim Dagbaŋ. Ŋɔ ni ŋɔ maa zaasa Dagbaŋ maligu soya ka ti nyari maa. Naawuni malimi li tam kalinli zuɣu. Ka Bapiri Nyankpalilana salo maa mabia. Naawuni niŋ abarika niŋ. Regional Minister nyɛla ŋun kpɛri na ti ʒi saha shɛli ŋɔ ka Naa Bapiri Nyankpalilana ka o na kuli taɣi Regional Minister zali ka diri o maŋa. Lala n-nyɛli. Domin di pun garigi kuli ŋɔ kaman Bapiri Nyaŋlan tuumba kpɛna. Bɛ kpɛna maa ka ʒini malifa dari kɔbiga ni 40. So man ni chani ni ti mali Dinzuɣu kamina ʒi shee ŋɔ. An yabi toli Naa Suleiman kuli ka bɛ kuli maandi ka gindi yili ŋɔ. The Tolon This office Karachi ŋun tariti program maa. Dinzuɣu. An ba Pirabila Dayuɣu Ejura ka bɛ zaaha yiŋ kana ni bɛ ti nya kuli ŋɔ ni maani shɛm. N ba Pirabila Dayuɣu n-ʒeya maa. An yabi Tolon Gbaŋ lan na ku nyɛla ŋun gindi yili ti ʒi saha shɛli ŋɔ. Ti na bi baŋ ninvuɣ shɛba ban be loori shɛŋa din kpɛri ŋɔ na ŋɔ, shee bi shee ka ti baŋ ninvuɣ shɛba ban bala. Chairman Duo, Chairman Samba. To, ni di guhiri shɛli maa m-bɔŋɔ, ni Chairman Do All, Chairman Samba. Gbɛbu maa na shiri wuhiya ni ŋuni m-bala. Chairman 1, o na pahirimi gba. You come there to extend greetings and well wish to everybody who have made it possible to attend. Gbaŋlan kpɛm sheeya, amaa gbaŋlan bili na bi shee. Soli ka bi na bɔri ni bi ti gbaŋlan bili ka bi zaŋ o gari, amaa di na bi tooi niŋ. Di na ku nyɛla mɔna mɔna mini dana dana ka bi mali o chani ha. Wayo a ba m ma bihi. Polo ŋɔ tɔbu n-nyɛ li. N gilila yili kana ti yɛn kpe duu, tɔbu n-nyɛ li. Yoo n ya soli maa ka o gari. A ba ya m ma bihi. Tin daa mi shɛm try nya ka gbaŋlan gili yili na ti paai bɛ yɛn meela soli ka o guui kpe. Amaa zuŋɔ ti gbaŋlan yi lan gili yili ka kana ti din guri o la soli, a ba ya m ma bihi. Chɛliya ka ti labisi kali maa na din daa be shɛm. Chɛliya ka ti labisi kali maa na din daa be shɛm. A yi zaŋ jilima ti ninkurigu zuŋɔ, sɔhi biɛɣu bia so sani zaŋ jilima ti a. A yi fili ninkurigu zuŋɔ, sɔhi biɛɣu bia sani fili ma. Di ku nyɛla lala domi ti zaa suhurila Naawuni ni ti paai bini paai shɛm maa. A ba yi diri nam ka a gba sa ti paagi o yili gili. To ka pumpɔŋɔ din niŋ ka bɛ ti guri gbaŋlaannim soli ŋɔ maa, bɔ lee bala m ma bihi? Ti yabi toliŋ gbaŋlana Major Retired Abubakar Suleimana gballi maa gbuni ka o yɛn sheegi ti li ʒi saha shɛli ŋɔ. Oi! Babia. Naawuni malimi Dagbaŋ. Duuma la Naawuni ti pili nyabu ka di ŋmanila Duuma Naawuni ti ni suhuri shɛli ka fabiliri shɛli maa, Duuma Naawuni wumdi ti kuhigu. Duuma Naawuni deeri ti fabila. Binshɛɣu kam bɔri ni n labisi a hankali na m mabia ka a ti nya. A yuligu puuni a nyɛ Naa Bapiri Nyankpal lan ni kpuɣi salo n-yi bɛ yom yili. Nyankpal yuli m-bala bɛ yom yili. Di zuɣu bɛ yom naa, o kpuɣila salo maa, o tiŋgbani maa ka o vuɣi ni nam maa dariza ni di yaa ni o zaŋ li kpe n-yɛbi tolin naa kuli. Ka ŋunkam di be kpaŋa ka ŋmari ʒiri, ŋunkam di be kpaŋa ka bi tɛhi ni tolin gbaŋlana Major Retired Abubakar Suleimana, o mini Nyankpal lan Yakubu bɛn tooi tabili bee bɛn tooi miri taba. To n yɛra ni ti yɛbi Nyankpal lana o ni zaŋ salo shɛli kpe toliŋ n-ti o ni kpe gungɔŋ naai ka o kpe toliŋ nayili zɔŋ ni n-ti sirigi waa ka toliŋ gbaŋlan ni ti nyam. Ka o yɛli ni a'a, ka o yina ni laɣiri n-ti tabili naa maa n-tabili o n-tabili o ka bɛ niŋ suhupiɛlli ni dunia zaasa baŋya ni a yi di mi yɛtɔɣ shɛli bee a yi daa mi yɛtɔɣ shɛli ni bɛ ninkura ayi ŋɔ yɛra yaa ni nyɛ ŋun di be bɔba ni yaɣa ka ŋmari ʒiri ni a chɛli ʒiri maa yaa ni a mi ŋun di bi tɔɣisira ka yi kana ti niŋ naŋgban yini ka Dagbaŋ maa ni ka di she. Naa yi ti nya ka gbuɣima ayi zabira ni tuturi n-niŋdi halaka. Mabia gbaan Dagbanli, naa yi ti nya ka binkɔb kpɛma ayi ka bɛ zabira tuturi n-niŋdi halaka, ka mɔbaligu niŋ halaka. To pirin lala ŋɔ maa zuɣu n yɛbi toliŋ gbaŋ lana, o mini ti yɛbi nyaŋkpal lana, bɛ wuhila mina, dariza, yurilim ni chɛmpaŋ din tahiri binshɛɣu na. Di ni nyɛ waa ni waa ka liɣiri tabili ka lari la. Naawuni chɛ ka Dagbaŋ zaa la. Bɔ n-chɛ ka m gba mina ti ku bahi ti din la. N yɛn yɛlila yɛtɔɣili ŋɔ ka labi yɛli li, mabia, chɛ ka ti doli Dagbaŋ kali maa ni nyɛ shɛli ni yɛlimaŋli. Zuŋɔ a yi daa yɛli yaa. Ni kuɣu naa pa Dagbaŋ kali kpɛma zuŋɔ a nyari bini maa din piɛ n-chani shɛm. Ti yɛrimi ni Dagbaŋ Naawuni mali n Dagbaŋ ŋun kam bi ʒini tabili ninkuri maŋli ka o labi chaŋ ti ʒini tabili ninkuri maŋli ka bia sa ti ku ŋmaai ʒiri ka ninkurigu sa ti ku yɔhi ma ka ti baŋ ti kali maa. Ti daa labila ti kali maa din nyɛ sokam ni ti zaŋ o nuu kpɛri Dagbaŋ kali puuni. Naawuni labisi li zali didi. Zuŋɔ ma bɛ labisi n-ti hankali na, Naawuni ti ti yaa na zaɣ yino. Naawuni ti ti mɛŋlana. Naawuni ti ti yoona. Naawuni ti ti diyɛlilana. Naawuni ti ti zoosalilana. N Duuma Naawuni ka o labina n-ti labisi toliŋ n-zaŋ ti ti yabi toliŋ gbaŋlana Major Retired Abubakari Suleimana ka o labisi li na n-ti zaŋ ti o ma baadien hankali. N yabi toliŋ gbaŋlana Naawuni daa chɛ ka o kpe katini. Naa kam ŋun kpe katini yina di pa ŋuni n-yɛla katini binshɛɣu din be di puuni nyɛ ŋun bi kpɛri katini a ku tooi baŋ. Yaa naa bi kpɛhiri naa katini, yaa naa bi kpɛhiri na so katini. Naa yab kuɣu naa tuɣiri namnima ka ya kpambi maa bini ka na ti pahi naa yab kuɣu naa zuɣu ka bi kpɛhi naa kam ŋun kpɛri katini katini. Bɛ yi kpɛh o katini naagi, di ŋmanila bɛ ni yi zaŋ nir ti niŋ dansarika la. Di pa ni ŋun kpara maa nti kana ti yɛli ya, n yɛn beeli la zaɣila la bee n yɛn yihi la zaɣila la, sarika ka nyin kuli beni. Bɛ yi ti tam a yɛla, bɛ tamla a yɛla. Di zuɣu bɛ yi kpɛhi a katini, ka naa yɛn kuɣi ni a kpɛhi a katini, ka na bi kana, so ku tooi yihi a katini. Ka zuŋɔ Dagbaŋ kali puuni, boli yihiri kuɣu ni a Dagbaŋ kaya zuɣuri puuni. Ti daa suhirila Naawuni ni Naawuni mali Dagbaŋ ka ti zaasa na beni, ni nyini ka a beni ka m beni, ka ti nya ti ni daa yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ka di leegi turi maa ni a nyɛli, ka baŋ ni yaa ni Naawuni ti niŋ halaka ka di yuugi. Naawuni di lan chɛ ka lala paai ti. Niŋ maa mi. Di zuɣu ti chaŋ ti bɔhi ya toli Naa Abukari ni wula n-nyɛ Katini, ŋun yɛli ti Katini yɛtɔɣa. Katini mi kpɛbu maa, ŋun kpɛli ka yina, a gba ni nya Katini ŋun yɛn kpe Katini la zuɣu, o bi yɛn yɛla wahala shɛli din be dini, a gba yi ti kpe a ni baŋ o dini maa yɛn bela di ko ka a gba dini be di ko, ka bɛ to ti dara neei biɛɣu. Naawuni lirimi m mina daashili. Ti yabi toli Naa Abukari, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti o. O mini ti yabi wɔribɔɣilana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. O mini n yabi nyaŋkpalilana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. O mini n yabi woyamba na ka naa, n yabi woyamba gbaŋlana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. N yabi tali gbaŋlana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. N yabi liŋgbuŋlana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. M mabia, a nyɛ bɛ o. N yabi kasulilana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. N yabi gbiliŋlana, Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. Naa yabi kumbunna, a nya ni piɛli shɛm maa, bɛ ni n-laɣim be vo yiŋga ni. Di zuɣu bɛ pɔha n-yoori taba, di zuɣu ka n laɣim li tiŋgbani maa n-zaŋ li gbubi li bɛ zaasa. Naawuni chɛ ka bɛ niŋdi taba shaawara ka Dagbaŋ maanda. Ka n labisiri ŋɔ li ŋɔ tiri ninkura bɛn ʒe duri. Tinim bihi bɛn ʒim na tuli ŋɔ, di chɛliya ka ti kpɛri na ti ŋmariya ʒiri ka yi mali li tumdi tuma. Bia yi kpɛna ti yɛla yɛtɔɣ shɛli, kuɣ maa ninkurilim maa ni a ni daa na mali o ʒim ŋɔ maa kpee, wula ka a daa be? Ka wula ka a daa bɔri ni biɛhigu maa niŋ ka bɛ ti guur a, a mi a ni tooi zaŋdi a nam gbandi ŋɔ guuri pahir a? Tɔ bipola bɛn yɛn ŋma ti ʒiri, ti ni yɛlim ba ni bɛ zali nti kpi. Lala n-nyɛli ka n yɛn kana nti puhi bilichin kam ŋun yuuni saha ŋɔ, ka labisir a haŋkali na ni ti niŋ bilichinsi saha ŋɔ maa, ti lan ka ti pun lan ti ka buru ti ka n dani, ti ni mila Dagbaŋ zaɣ yini. Di zuɣu a yi daa ŋma ʒiri m-pa shɛba, a ku lahi tooi miri ba. A yi daa yɛli tab shɛba yɛtɔɣa yoli, a ku lahi tooi miri ba. Naawuni chɛ ka ti gbibi ti zilima. Bihi n-nyɛ ti, Naawuni chɛ ka ti tam yɛlimaŋli zuɣu. Tɔ amaa man lee mimi ni m program puuni yɛlli yi nyɛ yɛlimaŋli hali di kpalim zaɣ yini ka di nyɛ ti Dagbaŋ kali ni yɛlli. A yi yɛn yɛli shɛli kam nyin yɛlima ti zaa yi ti laɣim ti yɛtɔɣa maa sɔŋ a ni nya ka ti ni woligi li. Naawuni wuhi ti yɛlimaŋli. Naawuni chɛ ka ti doli ninkuri maŋa. Alahiʒi waan waan nima, Naawuni chɛ ka ti doli ba chaŋ katiŋa. Alahiʒi Abila Chaamani, Alahiʒi Abila Nyaŋkpala, Alahiʒi Yahuza Kpalisi, Alahiʒi Dandaawa, ti ninkura maa bɛ galisiya. M ma bia, Afa Zakaria. Saviligu ka alaafee dabisa ŋɔ ni Naawuni timo alaafee. Guni yɛli n bala Naawuni timo alaafee. Lala n nyɛli ŋun kam ka alaafee n be duu Naawuni timo alaafee. Ninkurigu kam Duuma la Naawuni lirimi o daashili ka labisiri mina hankali na ni di ti lahi labisi teega. Pilinga di bi tu ni a zaŋ pilinga n pa pɔhim zuɣu ka dunia zaasa nyɛli ti daashili n bala. Pilinga di bi tu ni a zaŋli n pa pɔhim zuɣu ka dunia zaasa nyɛli ti daashili n bala. Wahu ŋmɛbu di bi tu ni a zaŋli pa pɔhim zuɣu ka dunia zaasa nyɛli ti daashili n bala. Pakoya kom subu bin mali foon nim ŋmahara bin mali binbo ŋmahara di bi tu ni a chɛ ka dunia zaasa nyɛli kaman bin maandi Facebook ni bin WhatsApp la di bi tu ni dunia zaa nyɛrili social media ti daashili n bala. Ama yi yɛn yi gam bee ka a miri a ma ka o shiri nyɛla ŋun n dɔga nambɔɣu ni gbaaga ni a ma o yɛn yi gam bee. A mi o n yi gam bee o ku yi di pa ŋuna ni Naawuni so bi mi nyin mi ŋɔ a bi mi di zuɣu a suhu na zɔhirimi ka a ma yi bi yi gam bee takahi wula n yɛn nyɛli n zaŋ ti a Dagbaŋ puli ni ka bi ti yɛn ni Gambia yirigi bia ka bi salindi zaɣa la ka bi ti yɛn ni a ma daa bi yi gam bee vi n nyɛli takahi n nyɛli to a ni bi mi li la zuɣu ka a di bɔri ni a ŋmaali a yi na ku nyɛ bin zaŋ pakoya n piɛba ʒili bee n piɛba kanna nambɔɣu ni nintam kumsi ni gbaaga ka nyɛ ti tooi mali suhukpeeni ni a ŋmaagi gam bee bin mali paɣaba kanna ni bi ti ʒili pakoya ka bi yi gam bee ni a ŋmaali ti ŋmaari limi yaa wai ti kana ti teegi kpani la wai ti kana ti teegi suu la wai ti kana ti teegi jaangbee la din saha maa o kari paliya ka bangu maa ka di nyɛla nyɛm lan yɛli ka nyɛm bi lan nya ban lan yɛli ka nyɛm bi lan nya ka daŋ ni simli ni mabiligu ka bi yina ti buɣiri koora nima ka a mi ti ŋmaagi ka o ti doli zom dundoli kpɛra wula ka a yɛn yɛli o la o bihi Naawuni chɛ ka ti baŋ dede ti ninkura maa Naawuni chɛ ka ti doli ba chaŋ katiŋa. Ŋun kam mali kuli bee yɛli shɛli kam zaasa kparigu yɛla n nyɛli ka yɛli Faambɔi mini o nachimba ŋɔ ti kamina ti yaali a ni nyɛli ka a nyɛ n yab Tolon Naa Suleiman kuli ŋɔ shɛm ŋɔ a ni nyɛli ka a ni daa nyɛ n dan yaa Naa Yakubu din la shɛm la a ni nyɛli ka Naa Bakpɛm yooi Naa ni daa kpe Saviligu shɛm la ni o samban luŋ la amaa bi boli ti ti gba ʒishee Naawuni lirimi m mina daashili. Team maa zooya lala n nyɛli Abdul Rauf Evra n bala maa o bela team maa puuni ŋuni zaŋ kamara kpa ti lala n nyɛli Suad the lady camera woman n bala the lady camera woman Suad o bela team maa puuni Suad beni lala n nyɛli Sagbaa ŋuni nyɛ Alhassan Faisal o nyɛla ŋun gbubi kamara o bela team maa puuni Mohammed Jangbariga o bela team maa puuni lala n nyɛli Ababia Ahmed Baba Hamza Azimdoo o bela team maa ni ka boli zuɣu ka a ku doli team maa n zaŋ a maŋ na ti zaŋ pahi team maa puuni Tahima Media ka di ʒiya chaŋ katiŋa tinim nyɛla kaya ni taada binshɛɣu kam zaasa tinim suli to amaa m mabia ka n yɛn labisi a hankali na yaa n ti yɛla yaa ba dima o pa a dim a ma dim pa a dim a dim pa a ba dima a dim pa a ma dima a zo dim ka a dim n nyɛ o a nyintaa o pa a zo nyintaa a zo nyintaa o pa a nyintaa lala n nyɛla ka n yɛn labisi a hankali na yaa ni a di yuma pirinla so yurima zuɣu a mi di jɛma pirinla so jɛma zuɣu bɔhima ŋun yurima ŋɔ yaa ni bɔ ka n niŋ o ka o yurima to a ku doli na a jɛlinsi zuɣu ka o yurima maa ka a mi ni yurima maa bɔ zuɣu ka a yurima di jɛma pirinla so jɛma zuɣu bɔhima ŋun jɛma ŋɔ yaa ni bɔ zuɣu ka o jɛma di pa shɛli nyini ŋɔ maa a yurilim zuɣu ka o jɛma maa ka a mi ni jɛma bɔ zuɣu ka a jɛma mabia ti yum taba Duuma la Naawuni zuɣu ka Naawuni sa ti zaŋ ti niŋ o binzaalisi la puuni Naawuni lirimi mina daa daashili.